Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu sè sakalangkong molja, ngèrèng areng-sareng nyaksèyaghi bâdâna acara sè bhâdhi èkabidhi. Namong bhâdhân kaulâ sabellun ngabidhi acara è bâkto samangkèn, terutama dâ' sadhâjâ para bângaseppo, khususèpon sè ampon nyeppowè è tempat ka'dinto, bhâdhân kaulâ anyo'ona èdhi dhimèn. Mator cangkolang bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ para rabu. Karana bhâdhân kaulâ nèka ampon kabubuwân otabâ ampon menerima tugas è bâkto samangkèn kaangghuy malaksanakan acara sè ampon ètantowaghi sareng sadhâjâ para panitia, maka bhâdhân kaulâ ta' loppa mator cangkolang dâ' sadhâjâ para undangan, terutama dâ' sadhâjâ para panitia, khususèpon dâ' sadhâjâ para keluarga besar dari Bapak Satin, Ibu Busama sekeluarga. Baik, hadirin bapak-bapak, ibu-ibu sè sakalangkong molja, karana bâkto nèka ampon dâpa' dâ' bâktèpon bhâdhân kaulâ kaangghuy ngabidhi acara demi acara sè ampon ètantowaghi. Maka ngèrèng areng-sareng kaangghuy nojjhu dâ' acara saterrossèpon, yuk kita bersama-sama menunjukkan acara ini. Acara apakah yang kita tunggu-tunggu bersama? Acara Gebyar Hiburan Tari Tayub Madura. Di kala sang matahari terbitlah dari sang ufuk timur, maka tibalah siang pun kini disertai dengan matahari yang sangat cerah sekali. Dengarkanlah suara kami menggelegar di atas dunia. Dengarkanlah suara kami melayang di atas dunia ini. Sekedap tiada untaian kata yang kita patut aturkan, kecuali dengan rasa dan ucapan, selamat datang, selamat berjumpa bersama Bunga Family. Bunga Family. Ini adalah salah satu kesenian yang cukup tauladan, tentunya di Pulau Madura, bagian timur daerah Kabupaten Sumenep, Sumekar. Di manakah tempat kelahiran dari karawitan ini? Beralamat di Desa Langsar, Kecamatan Saronggi. Namun sampai detik ini, tak seorang pun yang akan membasmi organisasi Bunga Family. Karena organisasi ini sampai detik sekarang tetap di bawah pimpinan langsung yang terhormat Nyonya Supriyatin. Supriyatin. Itulah penanggung jawab seorang pimpinan dari karawitan Bunga Family. Sekaligus pada saat ini sebagai sinden untuk menghibur Anda semua. Maka dari itu, juga perlu diketahui, dengan datangnya seorang juru gelandang hadir dari kawasan Pantai Salopeng, Kecamatan Daso, Desa Semaan, siapakah tentunya yang akan mengomando pada acara ini bersama seorang juru gelandang busana muslim, Aryo Sangguni. Juga tidak ketinggalan pula dengan adanya pesta pada hari ini, bertepat di tanggal 11 dalam kalender bulan Juli tahun 2016, Yang Mulia Bapak Haji Satin, Ibu Busama sekeluarga akan merayakan pesta putra-putrinya yang akan diselenggarakan pada saat ini. Dengan ini, acara pesta pernikahan akan didukung pula oleh sound system Nusantara. Tara. bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang kami muliakan, juga tidak ketinggalan pula dengan datangnya pentas tayub pada saat ini. Hadir dari Desa Slopeng bersama pentas tayub Istana Putrè Kuning yang dimiliki oleh saudara Suki Rukun Perawas. Juga tidak ketinggalan pula yang akan meliput acara ini, hadir seorang juru kameramen yang datang dari wilayah Kecamatan Dasuk. Siapakah dia? Tentunya, yuk kita sambut bersama seorang juru kameramen, Sotin Nusantara. Rekod, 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 rekod. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang kami muliakan, sampai di sinilah atas pemberitahuan kami. Apabila ada tutur kata yang kurang menyenangkan bagi Anda semua, kami mohon maaf, mohon maaf yang tiada batasnya. Yuk kita menuju acara ini. Acara selanjutnya, acara apakah yang kita tunggu-tunggu? Bersama acara Tari Tayub Madura. Selamat menyaksikan. Sè kemma tandhâ', ayo. Woi, mungkin lao'. Siala, ra kona ghâllu, yâ, ra kona. Jhâ' tandhâ', ta' cocok, ta' cocok, ta' modern. Kona, bherri' sè anyar. Iyâ. Adu, Nyai Boy. Laju, yâ, ra kana. Sè anyar, sè anyar, mo. Lah, mo, sè anyar. Lah. Ko' ta' andi' sè anyar, kèng? Sè anyar, Bi. Heeh, sè anyar. Bagus. Sip. Laila sè manis, tika tadâ' pentingan. Tika palèng raddhin bân isa alam dhunnya. Laila sè manis, tika tadâ' pentingan. Tika palèng raddhin neng isa alam dhunnya. Hey! Ya, ya, ya. Laila sè manis. Bagus. Tika tadâ' pentingan. Bersama Bunga Family. Tika tadâ' pentingan. Tika palèng raddhin. Neng isa alam dhunnya. Laila, Laila sè manis. Asik. Tika tadâ' pentingan. Laila sè manis. Tika tadâ' pentingan. Tika palèng raddhin. Neng isa alam dhunnya. Mon Laila lèbât, ta' bhusem kaulâ sè ngambek. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Bhâghus panjhennengnganna, alos tèngka ghulina. Mon Laila lèbât, ta' bhusem kaulâ sè ngambek. Bersama Eeng, dipersilakan turun untuk mengikuti. Talaèla. Adhu, sabulân bhenteng ta' nemmo lako. Rassana nyèpta bhâreng musik ke musik bânnè Melayu, bânnè dangdut, bânnè orkes, musik tong-tong. Musik tong-tong. Bulâ enga' telpon, "Halo, mayu satèya, tong-tong." È dimma kana'? È Sahmo, jhurâghânna tong-tong. Adhu, aghellâ'. Aghellâ'. Sè ajâ' fitna bân diri. Ongghuwân ongghu. Iyâ. Jhurâghânna Jailani, jhurâghânna tong-tong. Poskona ro RT bârâmpa, Tun? Hah? Poskona. Ladina ra, ma' entar ka posko-posko ra. Engko' karè tosan-tosan è posko rowa. Ma' ta' laju mangkat-mangkat, ma'. Adhu, nèka ta' èngghi. Samangkèn sinden nèka sè bhâdhi manglepor dâ' sadhâjâ. Mara, jhâ' ghi' nyarè. Iyâ, apa? Lah, iyâ, è diyâ, ollè paddhâng. Orèng la tao kabbhi. Ollè paddhâng ka syuting Nusantara. Nèka sindenna nèka. Eeng Matayono. Bintang panggung. Lenjelek. È kabhârengan nèka entara ka Mungking Tèmor, èghibâ'â ka Bapak Haji Satin, ngghi. Ngèrèng saksèyaghi, la nyorot polè, ma' buru tako' satèya. La neng diyâ. Hei! Kaangghuy nojjhu dâ' ka Mungking Tèmor. Bhâdhi nyabis dâ' Bapak Haji Satin sarengngan Ibu Bu Jamal. Bhâdhân kaulâ sarengngan Supriyatin ta' katèngghâlan. Eeng ngèrèng saksèyaghi kalabân samporna. Yah! Ayo jalan dimulai. Acara mulai. Masuk neng atas taretan. Sajejina pon padâ anu, pon padâ anu. Putra Panaungan gelar akarja, gelar akarja pon padâ bunga pamili, bunga pamili. Sana sè Nusantara. Mas, iyâ, Mas. Aduh, Mas. Nèka parlo èkaonèngè bhâdhân kaulâ è sa'at samangkèn nèka ampon dâpa' dâ' ka Dhisa Panaungan, ghi. Sè molja Bapa' Haji Sadin, kalerressan samangkèn ampon tekka hajat dâpa' dâ' bâktoèpon kaangghuy alaksana'aghi niyat otabâ hajatèpon. Maka dâri ka'dinto sampor ètèbâ'âghi kaangghuy alaksana'aghi tari tayub sè partama otabâ pamokka', ta' ènggi? Namong sabellunèpon bhâdhi èpasenneng dhimèn, bhâdhi èparèngè tembhâng kèjhung sè sakalangkong saè. Masenneng, Pak Haji Saten. Sananta gelar akarja sè èkaniyat pola bilâna mola-mola. Arè samangkèn pola tekka ongghu Pak Haji Saten. Niyat. Pak Haji Saten sè andi' karajâ. La-bhâlâna padâ apola, èkanèyat bilâna mola samangkèn karè bhungana. Samangkèn karè bhungana, Ibu Kusama. Ibu Kusama. Nusantara, Tretan Atun. Mon ta' sakèng èsto, Katretan Atun bâ'na ta' dâpa' dâ' enna', Lè'. Saamponna ka'dinto lastarè èparèngè tembhâng kaangghuy kasampornaan, ngèrèng saksèyaghi. Nèka ta' èngghi, Bapak Haji Satin sarengngan Ibu Busama. Antos ghâllu, Ji, antos ghâllu, Ji. Lan-jhâlânana dâri labâng ca'èpon Sinal. Lan-jhâlânana kalabân Ji Satin kèna. Lan-jhâlânana Ji Satin, lan-jhâlânana, ajhâlânana ka Panaongan. Ca' manissa. Aduh. Ka'dinto Bapak Haji Satin, mènangka tuan rumah. Sè ka'dimma bhâdhi ngabidhi acara tari tayub è bâkto samangkèn, ngèrèng saksèyaghi kalabân samporna. Yuk, Sahmu, dipersilahkan turun. Lai iman kaulâ nonto kana', anèka Haji Satin, Ibu Busama, tekka hajat alako. Adhu, Alè' Sahmu. Rèng molja Pak Haji Saden samangkèn kellar karja. Molaè sabbhânna è kalèn-ngalèn samangkèn pon padâ tèngghi. Molaè sabbhânna kalèn-ngalèn samangkèn pon padâ tèngghi. Rèng molja Bapak Haji samangkèn pon Iyâ, èkanèyat bilân mola, bilân mola Pak Haji Saden. Pak Kalèbun Amir Rustika, kong-langkong sè molja Pak Kalèbun Dolla, Pak Kalèbun Maskon, Ka' Antoni, Ka' Anto, rèng molja. Pak Haji Saden bângèt bhungana Ka' Anto. Kong-langkong sè molja Pak Kalèbun Agus Pandika Rua pon along. Sadhâjâ tan-tarètan nèka ampon padâ. Sadhâjâ tan-tarètan pon padâ kompak. Kaulâ jhughân noro', noro'. Jailani Semar Mesem. Ika pèkkèr bâri' molana, sanontopon dâpa' bâktona, dâpa' bâktona. Niyaddhâ pon padâ tekka, ro'-toro' na long-polonga, long-polonga. Pottra Panaongan, niyatta pon pandhâ tekka hajhât. Rowa aton Nusantara, rowa aton sè ngonjhâng bulâ ro'-toro'na. Long-polonga, long-polonga. Lan-bulânan ta' atemmo pacarèpon Mas Gon, mèng tadâ' rong-kerrongan apa. Lan-bulânan sè ta' atemmo napè ta' terro dhika along-polonga. La-bhâlâ sadhâjâ nèka ampon padâ ongghâ. Sè. Kaulâ jhughân noro' bhunga napa polè sadhâjâ agro. Panaongan noro' bhunga. Rèng sè Salbut ècapo' Pottra Panaongan. Pa' Haji Saden Sanonto arassa, napa polè Ibu Pukama? Ka' Ca'ma. Kaprawi Panaongan. Kailani Semar Misem. Busana nèko nyatana kamantanna. Sè kemma? Sè anyama Eva. Pas andi' toron ènyamaè Ara, teppa'. Ara. Reva. Hah? Reva. Eva mamana. Iyâ, nona Boy. Ana'na? Hah? Ana'na? Ara. Ara ko. Lakèna Reva, Boy. Boy. Pas andi' toron ènyamaè Ara. Terdhâddhiyâ ana' sè toro' oca' Eva. Aduh. Wah, Eva, marè ngèrèng. Abri pèssè, dunga jati. Sanyatana nèko niyat dhâddhi ka Eva ko. Niyat dhâddhi. sakalangkong dâ' ana' Eva. Jhâ' ngangko' Reva, èko mangka ana' Eva. Sakalangkong dâ' sadhâjâ tan-tarètan sè sami molja. Sè ka'dimma ampon lastarè mendukung mongghu dâ' sè molja Bapa' Haji Satin. È dâlem acara tari tayung saterrossèpon, bhâdhân kaulâ bhâkal nojjhu dâ' sadhâjâ para undangan. Ayo! Bapa' Matrasat dâri Bhâjung Tèmor, mènangka calon karjâ ta' ènggi, tangghâl 22 bulân 9. Ngèrèng saksèyaghi è nalèka bâkto samangkèn nèka ampon katèbhânan sampor kalabân bâkkèlèpon. Nini kalabân Sahbu dipersilahkan turun, abâkkèla calon karjâ. Permintaan dari Bapak Matrasat mènangka calon karjâ è bulân 9. Majâ toron alè' Nini labân Sahbu. Majâ toron. Anèko bâdâ Bapak Matrasat. Pak Matrasat lè. Anèka akarjâ. Bulân 9 tangghâl 22, nangghâ'â Indah Family. Nangghâ'â Indah Family. Bapak Matrasat akarjâ. Nangghâ'â Indah Family. Andi' niat terteka. Andi' niat terteka. Pak Matrasat. Putra Panangan nyatorna. Pak Matrasat, calon karjâ bulân 9 tangghâl 22, ta' sampon. Salam labân sahè. Asun, ampun, Pak Entung, Padângdângan. Kabâlâ mandhâr.